Ndeh, abang wak bisuak lah katiko yo. Barasiah-barasiah lah rumah tu lah. Tadi ya, kadang dua empat deh. Dua empat. Dulu ya sampai ya. Mak ni kan ado-ado se. Yang minum kareh tu inyo ke. Dia tu. Aduh. Lah, Kak, lah. Gadang sini, eh. Cak kambek, eh. Kecik-kecik je lah. Cak sini. Eh, ari lah galok lah, yang ujan, kurang ari nyo ujan nyo lai. Nak ngopi dah, Lik. Nesa! Nak, mari lah, Nak. Iyo, Pak. Kamari lah, Nak. Ayo lo, ni lah, Nak. Duduaklah. Ado rundiangan nan ka Abak sampaikan. Abak kopi, cek. Ado, Pak. Aneh dah. Baiklah, kami ambiak di lantai ke. Wah, buat kerambi banyak-banyak. Ih. Oh. Pak. Pak. Eh, tadi ado urusan. Pak. Itu kan ado urusan, Pak. Buat rokok, Mak. Eh, ado urusan awak. Assalamualaikum. Ado apo? Waalaikumsalam. Ado. Eh, dulu. Dulu, dulu. Eh, dulu. Duduak. Oh. Pak. Sehat, Pak. Sehat, sehat, Pak. Eh. Pak. Lah. Aduh, aduh, saya. Aduh, aduh, Pak. Mari, Pak. Oh. Karambia. Kalau kopi. Kasihan, nak. Kasihan, nak, ya. Abak kopi. Duduak, nak, sana. Iyo, Pak. Ado tamu, Pak. Iyo. Ka babuek aia? Oh, ndak usah, ndak usah. Ndak malu. Wak, wak, kalah sama, Pak. Eh, kasih ya. Eh, keluar, keluar. Kah, bawa lah, kah. Aduh, tukang baru ambo ni. Ya. Duduak lah, duduak lah. Manga bangku-bangku, duduak lah. Ni nak caliak lah. Kalau dak ado nak ngopi dah kan? Eh, dak. Dak ado kopi, Pak. Hah? Dak, awak dak kopi buek lah, ado, Pak. Ado, ado kopi. Kopi tu apo? Dak buek lah, Pak, dah. Dak ado masalah, Pak. Jadi, apo tujuan kamari? Dak ado, awak lah jadi insinyur di kepolisian direktur Sumatera Utara ni. Pak, jadi insinyur kepolisian direktur Sumatera Utara. Awak lah jadi mak korang ni. Di kampuang tu urang tahu sadonyo, mulai dari Lam Panjang, Mak. Sampai ka Lubuak Bontang, Lubuak Buayo, lah kenal raja. Darah gulu, Pak, lah. Pisan. Iyo. Tu karambia nan bawa-bawa ni. Bangkek lai gadang. Karambia nan bawa-bawa. Iyo, nyo kok di kampuang ko iyo karambi, karambi. Aku rokok buang-buang, aku mati apak ko. Ah, besok nyo taruih, besok nyo taruih. Ah, aku rokok maha aku. Aku rokok maha aku. Tigo. Bolah kamari, ya. Dia lebih hebatnya. Itu lah kayak sebenarnya. Nagari, Pak. Cayo, Pak, dah. Sia namo dia? Hah? Sia namo? Anak sia? Anak Pak. Wih, anak Pak. Nesa. Nesa mo. Baru. Cantik. Wih. Ndak nyo, ndak tu je nak kamari, Bapak. Aduh. Ndak tu je. Ah, ni awak ka Mapung, Pak. Oh. Rencana ado tujuan kamari, kan? Oh. Ini lah berapa, Pak? Oh. Ah, jadi mukasuik tujuan awak kamari, Pak. Ah, tunggu lu dah. Ah, saya rekam. Umur gadih jolong dah. 17 tahun. 17 tahun, Pak. Ambo 18, Pak. Di ma karajo kini? Awak di, ambo lah 17 satangah. 17 satangah. Anak lu deh, ambo. Ambo anak lu deh. Di ma karajo kini? Oh, ko karajo di perkampungan, Pak. Wih, salah. Tukang maagiah nafkah, maagiah nafkah ka masyarakat. Turun dari ateh, ambo turun ka bawah. Minantu idaman. Minantu idaman, Pak. Iyo, itu mah kesalahan. Tadanga keceknyo dek Pak lah. Ah, minta sedekah karajo. Minta sedekah. Minta sedekah. Awak karajo? Eh, awak, Pak. Kapalo batu bara di Talawi. Lah, tambang ameh Sijunjuang. Wah. Pambangunan apo? Embong di Koto Baru. Wih. Dak mau ikut. Minantu idaman. Nah. Patang manyabik sabuak di sawah, Pak. Ku cayia ni, Pak, dak. Nyoto, Pak, mah. Lai tahu, Pak, dak? Jo garobaknyo sandang batu, ya. Ah, jo garobak-garobaknyo sandang, ya. Iyo, sini, Pak. Patang nampak, Pak. Oh, tak, Pak. Eh, iyo, inyo, Pak. Awak yang terbaik. Dadu, awak yang terbaik. Dadu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis. Kamu, Pak? Iyo, kamu. Dah. Dia apa, tu setiap hari. Dah. Setiap hari, Pak. Nah. Ya. Dari mana tadi? Bukittinggi di, Pak, lupo barang. Ko kunci kah? Markas. Markas ameh lah. Cik lah, Pak. Aduh, Nesa, Pak. Aduh, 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 aduh. Jadi pamain kini? Pamain ni, Pak. Singapura. Ke Singapura ini? Pak, dia dak baik. Dia dak. Dak usah. Bawa ke patuang singo tu ndak apa lah. Patuang singo. Itu ya, Pak. Ah, sedang itu. Bapak itu patuang singo tu dak, Pak. Nesa. Oh, Sa. Nesa. Marilah, Nak. Marilah, Nak. Awak nak mancaliak tu, ah? Ni, Pak. Ko Pak dongkak-dongkak kalua tadi. Ko dia aja. Nah, ka Singapura, kan? Karena pasanan abak, dah. Ah, tadi? Patuang ikua singo. Kapalo singo. Kapalo dah, Pak? Indak. Lah, helikopter, kan? Pesawat. Helikopter, pesawat pribadi. Merah putih. Jet Ronaldo. Eh, lelok dah. Ade, lelok dah. Yo. Tenang, sudah awak siko, nyampai lah awak leh. Dah. Iko tu biasa. Yo, Pak. Yo, Pak. Bukan arah. Oh, calon mantu, Pak. Hah? Hah? Tunggu tak leh. Leh. Leh nampak tu. Ameh rinyo leh. Saminggu lai kabar leh. Wah. Bukan ameh. Ah, boleh nyak rokok ni leh. Eh, kerambi dan aku mana, Pak? Kerambi dan aku mana? Pepe, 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 aku tinggal. Pepe, pepe, pepe. Eh, jinjiang lah, ka pakai jinjiang tu lah. Bawa sana, kan ka pakai. Kerambi dia dah balik, Mak. Ya Allah, Allah, lebih. Nah. Dah, so. Biarlah, biarlah. Lah, sok kayu leh buahnyo. Kerambi no bawa-bawa, geng. Waalaikumsalam. Ah. Bapak, ada apa? Weh. Pak, weh. Pak, hilang. Aduh, aduh, lah. Aduh, aduh, sah. Aduh, ambiak-ambiak se lah. Tak YouTube awak, tak indak. Kasih ya, nak. Nyo lah barang, Pak. Oh. Jadi, mukasuik tujuan nak kini. Memang karajo ni? Nyo karajo kini di perkampungan. Oh, santiang. Hebat. Kami awak. Awak, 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 awak. Oi, lah, danga lah, Pak. Ha. Potong ayam. Angkek-angkek ciek ayam.